sa bula vinaka na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, vaka kina vei kemuni ragone o ni vakarorogo tiko mai ena noda gauna ni Vakekeli ena yakavi edaidai. Vakavinavinaka tiko ena noda gauna oqo ena kena dau ra sureti o ira na turaga, na marama, ka rawa ni mai tawani tiko na noda gauna ni Vakekeli me rawa ni da na vuli ka da rogoca sara tale tu ga na veituvatuva eso e vakarautaki tu mai na veitabana ni matanitu, na veisoqosoqo. Me vaka eda na rogoca tiko kina ena noda gauna ni Vakekeli, tiko na vakailesilesi mai na WWF se na World Wide Fund for Nature, o Qela Waqabitu. Tiko ka da na kidavaki koya tiko ena noda gauna ni vakarorogo ena Vakekeli. Sa bula vinaka Qela. Ni bula vinaka Nai. Vinaka Qela, au kila ni o ni veiqaravi tiko ena WWF se na World Wide Fund for Nature. Rawa mada ga ni na dua na itukutuku lesu vei ira na wekada era vakarorogo tiko mai oqo me baleta na veiqaravi se na taba ni veiqaravi o veiqaravi kina. Vinaka, ni bula vinaka na turaga kei na marama ni vakarorogo tiko mai na biau livaliva ni veivosaki oqo. Keitou vakavinavinaka tiko na WWF ni soli tiko na gauna vinaka oqo me keitou mai veivuke ga ena kena cuqeni se na kena vunautaki na noda vagataka vakavuku me da maninitaka na noda veisasalu ni waitui se na noda ika ni loma ni cakau. Na tabana au qarava tiko se au raica tiko na kena vakadidike, e raica sara tiko vakatabakidua na kena maroroi, vakamaninitaki vata kei na kena qaravi na ika se na sasalu ni waitui na loma ni neitou valenivolavola. Qela, ni o vakamacalataka na veika me baleta na sasalu se na da rawa ni kaya na ika. Rawa mada ga ni vakadewataka na kena itukutuku ka rawa vei ira na wekada era vakarorogo tiko mai me ra kila sara ga vakamatata na veika dau veiqaravi kina. Na vakadidike keitou raica tiko Nai, e raica sara tiko vakatabakidua na kena gaunisala, na gaunisala e dikevi tiko na gauna ra lako kina o ira na dauqoli me ra gole i waitui, na loma ni vica na siga era lako kina ra lai qoli na loma ni veicakau, se na loma ni noda veiqoliqoli. Raici tale tiko ga na gauna ra kauta mai kina na ika se na gauna qolivi kina na ika, e vakacava na kena maroroi ena loma ni waqa, se na loma ni tauliali ko era vagataka me ra lako kina i waitui. Keitou raica tiko ni vakadikevi ni laurai ni levu na ika ni kau mai era sega ni maroroi vakavinaka se me vagataki na ice, me rawa ni ra maroroi kina ni gauna me kau mai kina na loma ni veimakete, se vinaka tu ga na ika, na quality beka na kena vosa vavalagi. Keitou vakadikeva tiko yani ya dua na vanua bibi keitou veiqaravi tiko kina vei ira na loma ni noda veikorokoro. Keitou raica tiko ni gadrevi sara vakalevu me ra vukei ira na noda na kena tauri sara ga se na kena maroroi vakatabakidua na ika na gauna e siwati mai kina ni kena golegole na loma ni veimakete. E rau laurai tale tiko ga o ira na duidui ni bisinisi cava era veivoli, o ira na middleman. E vica na middleman era veivoli me yacova na gauna qai lai voli kina na ika se me sa lai vakayagataki sara. Ya na veika keitou qarava tiko. Vinaka ni o vakamacalataka tiko me baleta na kena tekivu sara ga mai wai me lai yaco sara vei koya e volia. Au kila ni na tu vata tale ga na nomudou maroroya se nomudou gadreva mo dou taqomaka na ika ena vuku ni kena ivakarau. Au kaya oqo na kena lalai, na kena lelevu. Rawa mada ga ni na dua na kena ivakamacala. Keitou cakacaka sara tiko vakavoleka vata kei ira na loma ni veikorokoro vata kei ira na dauqoli. E lako tiko e dua na neitou tabana e raica tiko na kena vakadikevi, na kena lalai, na kena lelevu, me ra dikeva vata, keitou veivuke vata na kena dikevi me ra laurai. Kevaka o ni o raica vaqo na ika o kila ni sa vakasucu oti, se sa bera ni vakasucu, se sa matua, se na kena maturity rate, se sa dodonu me kau mai na makete, se sa bera. Keitou veivuke tiko na kena vunautaki vei ira na dauqoli, na kena bibi me ra tauri ga mai ko era sa dodonu me ra tauri, me ra lako na loma ni makete. Kevaka o raica ni sa bera ni dodonu me tauri, keitou kerea tiko vakalevu vei ira me ra cakacaka vata kei keitou, me ra seku mada ni tauri, baleta me soli na gauna vei ira me ra vakaluveni, me ra ni levu, me sautu tiko ga na noda loma ni veicakau, e. Au kila ni dua na ka oqo na kena laurai tiko na ivakarau, e. O vakaraitaka tiko qori vei ira na dau lai qoli, ira sa ra kauta ga mai na ka ga sa rawa. Au kila ni na tu tale ga na ivakarau vakaivolataki vei kemudou. Rawa ni dua na kena itukutuku matata me rawa ni ra kila tiko na gauna era lai qoli kina, ke ra raica na ivakarau ni ika ni rui lailai, cava na ka, ra biu lesu tale mada yani me ra susu me bera ni qai dau, se na gauna tarava vei ira na noda kawa tale ga da nanumi ira tiko ni mataka. Vinaka. Keitou cakacaka tiko vakavoleka sara vata kei iratou na tabana ni qoliqoli. Ni na raica tale ga vei iratou na tabana ni qoliqoli e tiko na kena lawa. E vakalawataki tiko na ika vata kei na kena lelevu vata kei na kena lalai, e. Era tiko na kedra measurement, na veivanua beka kevaka o tiko i Labasa, tiko na nomudou valenivolavola i Labasa, o ira tiko na tiko i Suva. E tiko na veivalenivolavola ko era kila tiko ira na dauqoli, era gole kina me ra lai taura me nodra laiseni ni ika. E tiko tale ga mai na schedule, na kena vakaivolataki tiko na ika vata kei na kena vakalawa ko e dodonu me ra taura mai me lako na loma ni makete. Sa tiko tale ga na kena ilavelave vata kei na kena isau ko e dodonu me ra lako na A grade, na B grade, taura mada na kawago, se na sabutu. O na raica ya vakaivola, o rau dabe tiko na A grade. E tiko tale ga na kena isau ko era dodonu me ra veivoli kina na loma ni makete. E tiko ratou na tabana ni qoliqoli, ko eratou na kena tabana dodonu me ratou dau solia vei keda na vakalawa ni veika oqo. Vinaka vakalevu sara Qela, au kila ni ena vuku tiko ga ni tuvatuva o sa vakamacala tiko kina, e wasitaki vakavica na ika era volitaki, e dodonu me volitaki. Ka o sa vakaraitaka toka qori e dua na A grade. Na kena iwasewase sara ga ka tuva tale beka ga kei na ika ka rawa ni ra kila tiko baleta da vakanamata yani oqo na siga ni sucu, dua na ka e sega ni dau yali ena noda ibe ni kana na ika. Keitou cakacaka tiko vakavoleka vata kei iratou na tabana ni qoliqoli, ratou raica tiko ratou, e wase tiko vakava, e tiko na A grade, na B grade, na C grade vata kei na D grade. Kevaka o na raica na A grade, tiko kina na ika vaka na kawago, na sabutu, na kasala, na sewidri, tukula, e a so na mataqali ika e lako na A grade. Na B grade, na bo, na donu, na saqa, e a ra lako na B grade, e. Kevaka o na lako na C grade, tiko na balagi, na kake, na dridri, na ogo, e a ra tiko na D grade, e a na busa, na kaikai, e a so na ika wale ga, so na kena vakaraitaki tiko ni tiko na kena grades na loma ni makete. Vinaka vakalevu sara, au vakavinavinaka tiko Qela ena vuku ni tukutuku oqo vei kemuni na wekada ni dua vata mai na noda gauna oqo. Oya vakacaca na veika e baleta na ika, ni da vakanamata tiko yani ena gauna ni kana ni siga ni sucu. Sa salavata tiko ena vakanuinui ena noda gauna oqo ni na rawa ni na vukei keda tiko na itukutuku ka vakadewataki tiko mai na wawafa me vaka eda dua vata tiko ena gauna ni Vakekeli, ena dua mada noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Ni vakavinavinaka tiko vua na wekada ka vulagi tiko, Qela Waqabitu, ena vuku tiko ga ni veitukutuku eso ka rawa ni na vakadewataki tiko vei keda e ka ni vuli tale ga ena vuku ni veituvatuva eso. Mai wai ni rawa mai na ika, au kila e tu tale ga na veivanua ko era cicivaki bisinisi lelevu, e. Me baleta na ika lelevu, au kila dou na dau tara tale ga na kena maroroi. Bau vakaevei ena gauna oqo, ni volitaki tiko? So na gauna era curu maliwa tiko eso me ra volia, ra qai lai volitaka tale vei keda, sa tiko sara i cake na kedra isau. Rawa mada ni dua kena itukutuku. Ni da raica na tabana oqori, keitou cakacaka tu kina vakabibi tiko vata kei ira sara ga ko e nodra na vanua e kau mai kina na ika se na nodra iqoliqoli, e. Vakabibi mada taura kevaka o ira sara ga na dauqoli na loma ni baravi ni o raica, e levu vei ira ni ra kauta mai na ika, era mai volitaka tiko na 10, 15 na dola. E na loma ni bati ni waitui ga ra veivolitaka mai kina na ika. Io, ni ra gole yani o ira na middleman, era lai volia, era volia mai na 10, 15, ni lako mai na makete, era mai taura beka mai Labasa, era mai volitaka na 18, 20. Na ika vata ga ya, kevaka o sa na dewa mai Suva, sa na mai 25, sa 28. Da raica tiko ya na duidui ni isau ni ika ko e lako mai ena loma ni noda veiloma ni cakau, e. Qai dua na ka keimami vakabibitaka tiko, keitou raica tiko vata kei ira na lewe ni vanua, Kevaka iko sa na kila na kena isau dina, o na kila tale ga na isau o dodonu mo na veivoli kina, e. O na sega ni volitaka tu ga vakarawarawa. Io, ni o na volitaka tale ga na isau vinaka, ena lako tale ga vei iko e dua na ilavo vinaka. Ena sega ni vakavuna mo na gole waitui na loma ni veisiga. Baleta ni sa dua na ilavo vinaka o sa rawata. Sa na sega ni vakawasoma, e. Ena kauta tale ga mai vei keda na vakasama me ni da na lako waitui vakawasoma, kauta mai na tauvimate. Tou raica kece tiko na yasana ya, e. Sa na veiraurau tiko na ka da rawata vata na ka da gadreva me baleta na matavuvale, vata kei na noda lako i waitui. Da na raica tale ga ni na kauta ga mai o koya ga e dodonu me na lako na loma ni makete. Sa kevaka sa lima beka se ono, koya e 18 na dola, sa dua na ilavo vinaka o rawata toka i kea, e? Vinaka Qela, ni o vakamacalataka tiko na veika e baleta na volitaki ni ika, e vakalawa se vakalaisenitaki kece tu e dodonu me vaka kina vei ira na dauqoli, ena vuku ni kena qai lai volitaki me vaka o sa vakamacalataka tiko? Na lawa kece me baleta na noda qoliqoli, se na lawa kece me baleta na veivoli, e tiko sara ga vakatabakidua vei ratou na tabana ni qoliqoli. Io, ni o na raica tiko e levu na gauna oqo, ni o raica na duidui ni vanua e mai volitaki kina. Taura mada mai Vanua Levu, e, ni kau mai na ika me lako mai Viti Levu, e tiko tale ga na ka keitou raica na cost, e, ko ni ra kauta mai nodra ika, e. Sa lako tale tiko ga na loma ni sau ni ika na veidewadewa mai qo ni ra sauma tiko mai, e. Io, kevaka vakalawa na nomuni me vakamatatataki, e tiko na kena vakamatatataki sara vakamatailalai na veika qo ena nodratou department na fisheries, e. Ko vakamacalataka tiko e liu. Vinaka vakalevu sara Qela ena veitukutuku eso ka ciqomi tiko me vaka o vakaraitaka tiko na iwasewase, ni o vakamacalataka tiko na ika kei na kena iwasewase, e levu ra qai kila tiko ni tiko na iwasewase ni ika, tiko vata kei na veika e vakamacalataki tiko, e. Donumaki sara tale tu ga qo ka na gauna e dau vakayacori kina se dau basika kina na gaga ena veika eso. Ka so e vulagi sara tiko ga kina. Rawa mada ni o vakamacalataka vei ira, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, au kila ni na tiko vata tale ga kei na itaba e rawa ni na vukei ira na vakarorogo, ira na sarava tiko mai ena noda gauna oqo me baleta na veitukutuku matata eso me baleta na ika e dau vagagai. Na dua na lavelave eratou sa qai biuta ga i tuba qo, eratou na tabana ni qoliqoli, se na ika e vakamatatataka sara tiko ga na so na mataqali ika ko e dau gaga. Ena so na gauna ni noda, vaka me da lako tiko yani qo na gauna ni siga ni sucu, e. Keitou dau raica tiko, e so na ika, e so sara ga ko da dau taura mai o keda, e, na loma ni noda soqo, e. Rawa la ga ni da veivakananumi tale tiko, e. Ni tiko e so ko e vaka na ogo, e, vaka na dela bulewa, e, na damu ni veitiri. Ko na mataqali ika vaya, e, koya da kila tiko ni dau gaga. Vakabibitaki tiko ga vei ira na wekada ko ra tiko na veikorokoro. Levu vei keda sa dau kila tiko na ika ya, e. Rawa ni da raica toka ga me da kua ni kauta mai, e, se na mai vakavuna na gaga vei ira na loma ni matavuvale se vei ira na noda veikoro. Wasewasei sara tale mada ga na ika na kena lelevu, e. Au kila ni na tu na veivakarau, na ivakarau ni ika, ko e o sa vakamacalataka tiko ena kena iwasewase na A grade, na B grade, ka tiko vata kei na lelevu eda rawa ni kaya. Rawa mada ga ni vakamatatataki vei ira na wekada era duavata tiko mai na noda gauna oqo me baleta na ivakarau ni ika. Na ivakarau dodonu, e, ni ika kei na sasalu tale eso, e, me vaka daru veitalanoataka tiko qo vakatabakidua na ika, e. Ni o na raica na ogo, na silasila, e, o koya na kena balavu, 300 na milimita, e. Ena viavia 30 na sentimita, e. Vaka na saqa, koya e tiko na 300 na milimita. Vaka na kanace, 200. E vaka e tiko na kena ituvatuva vakaivola na ika vata kei na kena duidui ni vakarau, e. Vaka na ika droka, 150 na milimita. Daru veivosaki tiko qo na milimita, e, va na nuqa, 200 na milimita. Ia na so na ivakarau e sa solia tu mai o ratou na tabana ni qoliqoli, koya sa rawa ni vukei keda me da raica na ika sa tiko na rai ya, e, me da taura mai koya e tiko na loma ni vakarau ya. Baleta ga me da vukea tiko na kena maroroi ira na ka lalai sara me ra kua ni curuma na makete. Ia kevaka e mani laurai ni na ivakarau oqori e sega ni taurivaki tiko ena gauna oqo. Dua na gaunisala e vakaukauwataki kina na lawa mai na tabana ni qoliqoli kei kemudou na maroroya se dou vakamareqeta tiko na veika bula, vakabibi ena ika. E tiko era na nodra, era na enforcement officers, ko era dau lako ena loma ni veimakete. Iko na raica so na gauna ni o na lako ena makete i Suva, o na raica so nodra vakalesilesi era lako tiko. Era raica tiko ni, mera raica tiko ni vakarau tiko, ni o tiko na loma ni vakarau ko e dodonu mo kauta mai kina na ika. E so sa lako sara tiko ga na lawa. Kevaka o raica ni o tiko na loma ni vakarau e sega ni dodonu mo kauta mai, sa lako tiko na fine. E lako tiko na nodra totogi, ni ratou gadreva tale tiko me ratou vakaukauwataka ya ena loma ni makete. Kevaka da na cakava tiko ga me da kauta tiko mai ko era sega ni dodonu me ra kau mai na loma ni makete, da sa raica tiko ni sa sega ni vakayalomatua na noda raica na kena kau mai, e. Sa da na vakaveitaliataka na kena vakayagataki na iyaubula oqo, e, na ika. Ya na vuna iko na raici ira na loma ni veimakete, sa tiko tale ga o ira na tabana ni qoliqoli ko ra lako mai ra sa mai vakarautaka tiko na ika. Au kila ni vei ira na wekada ni dau vata tiko mai na noda gauna oqo, oqo e dua na gauna vinaka baleta ni sa da donumaka tiko na gauna ni noda kana, na gauna ni noda solevutaka na siga ni sucu, me vaka o sa vakaraitaka tiko oqori na kena ivakarau, e. Era sa bau tau na itotogi ena vuku ni tikina o ni vakamacala tiko kina oqori me baleta na nodra wavoki o ira na kena dau, so ira na dau yadrava tu na ika. Eratou na tabana ni qoliqoli se na Fisheries Department, e, sa lako tiko beka eso na nodratou totogi vei ira na loma ni veimakete. Vakabibitaki tiko oqo baleta ni o na raica ni na kaukauwa ga na veika da vinakata ena makete, na kaukauwa tale tiko ga ni kena kau mai na veika oqo. Io, kevaka e tiko dua na vanua i loma ya ra ni vakalawa me kaukauwa na lawa vei ira na noda dau qoli, me ra kakua ni kauta mai, ko na raica ena veisau. Ena veisau na nodra vakarau ni kauta mai na ika. Era na kauta mai me tiko ga ena loma ni, me ra cakacaka na loma ni koya e vakaivakarau, e. Au kila ni kevaka da na raica vakayalomatua, ena daumaka ke me da tiko na loma ni vakarau, e. Baleta ni o na vukea tale ga na tabana ni qoliqoli, o na vukea tale ga kina o ira ra sa tiko i waitui na nona dikeva na kena vakarau ni ika, e. Ya na vanua e bibi sara tiko nai. Dua na ka Qela, au kila ni dou na rawa ni veivakatavulici tale ga kina baleta e levu na gauna sa da gadreva ga na ilavo, e. Au kila na vakanananu e tiko vei kemudou ena rawa ni na vukea vakalevu sara na noda rai ena veisiga ni mataka. Da vakavinavinaka tiko vakalevu na nomuni sema vakarorogo tiko mai ena gauna ni Vakekeli ena yakavi edaidai, ena dua tale mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Ia sa veikidavaki tale tiko vei kemuni na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, vaka kina vei kemuni ragone na semati tiko ni Vakekeli ena yakavi edaidai. Sa dola tale tiko ga na talevoni na 3220900 kei na 7732900. Kevaka e tiko na vakatataro, rawa ni o ni qiri tiko mai na gauna oqo ena vuku ni noda via kila sara vakavinaka na ika, na kena ivakarau, na kena laki volitaki. Levu na gauna e dau duidui tu na isau ni ika ena veivanua eda tiko kina. Ia, sa tiko na kena vakailesilesi, ka rawa ni na sauma tiko na nomuni vakatataro, kevaka na saumi rawa, ka rawa tale ga vei iratou na tabana ni qoliqoli me ratou na qai vakaitavi kina. Qela, ena vuku tiko ga ni dua tale ga na ika oqo na vonu, e. Oqo e gauna sara tale tu ga ni nodra vakasucu. Au kila ni gauna dou taqomaka kina na ika kei na kena ivakarau, e tiko tale ga na kena taqomaki na vonu. Se dua mada na nomu ivakamacala lekaleka ena tikina ya. Tiko tale ga dua na neitou tabana na loma ni neitou valenivolavola, ko e qarava tiko vakatabakidua na vonu, e. Baleta ni kevaka iko na raica, na vonu ni ra vakasucu e levu vei ira ra gole lesu tiko mai na noda veimatasawa. So na vanua keitou cakacaka tiko kina vakavoleka vei ira mai Yadua, mai Bua. Kilai levu tiko na baravi yani, levu vei ira na vonu era dau mai valutu yaloka tiko kina. Na ivakasala tiko ga ena gole tiko yani vei ira na noda ko ra tiko mai na veikorokoro, e. E tiko na kena gaunisala me da vakamuria vakalawa kevaka e tiko dua nomu soqo. Tiko vei iratou na tabana ni qoliqoli na kena vakamacala mo kevaka o vinakata e vica me vakayagataki. Baleta keitou raica tiko na kena vakavukutaki na noda vakayagataka na noda yaubula. Ni o na vinakata na vonu e tiko na kena lawa. E vakalawataki tale ga e vica rawa ni o taura vata kei na mataqali vonu cava e rawa ni da taura mai me vakayagataki na gauna ni soqo. Ia, e so na vakamacala rawa ni keitou dau veivuke tiko kina. Au kila ni sa basika tale tiko ga mai na itukutuku ni levu era dau laki kelia se ra dau laki vakasaga na yaloka ni vonu, e. Ni ra sasaga tiko mada o ira me ra rawa ni na vakalutu yaloka, rawa tale mai kina na veivonu e rawa mai ena loma ni veitabayabaki. Da kila na balavu tale ni gauna e cakacaka toka kina e dua na vonu me qai vakaluveni. Ni o na raica na vakamacala qori, na vonu e taura tiko 35 na yabaki na nona bula, o koya me yacova na loma ni nona, na loma ni waitui, e. Keitou dau vakabibitaka tiko vei ira mada na loma ni baravi ko ra sa dau raica ni ra cabe mai me ra mai vakalutu yaloka. Keitou dau kerea sara vakabibi, e vunautaka na veikorokoro me dau maroroi. Me da kalougata vakalevu ni ra cabeta mai na noda veibaravi me ra mai vakalutu yaloka, e. Da raica tale tiko ga vei keda na veikorokoro se na noda veisoqo, e levu na gauna ni yali na vonu e vaka e sega soti sara tiko ni dua na bibi na soqo, e. Ia na vuna e lako mai kina na lawa, kevaka e tiko na nomu soqo, e tiko na vola kerekere, tiko na kena gaunisala mo muria, tiko tale ga na kena vakadewa mai vei iratou na tabana ni qoliqoli, na vonu cava rawa ni o taura, vata kei na vica vakalawa rawa ni o ni vakayagataka na gauna ni soqo, e. Ia, vakabibi tiko vei ira na vei, ko ra tiko na veiyanuyanu. Ni da raici ira ni ra cabe mai vaya, da maroroya. Da maroroya baleta ni ra vakalutu yaloka, e lesu tale tiko i waitui. Na levu ga ni yaloka da raica ni ra na lutu, na levu ni vonu era na lako tiko yani na loma ni noda veiwasawasa, e. Ena kena bibi tiko na yasana ya, Nai. Vinaka vakalevu sara Qele, au kila dua na wekada sa tiko qo, ni sa bula vinaka. Drau bula vinaka mai na valewai. Ni bula vinaka. Vakavinavinaka vakalevu na nodrau macala tiko na vanua dokai ena vuku ni veika sa vakaraitaka rawa toka. Dua ga na taro oqo. Ena vuku ni draki veisau eda sa donumaka tiko oqo, e rawa ni dua tale ga na tikina e rawa ni vakayalia tale se ra vakalailaitaki kina o ira na veikawa ni ka sa ra mai yali tiko. Dua mada na nodra vakamacala lekaleka ena tikina oqo. Na vakamacala. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na cau mai Ba, Qele, au kila sa na taura toka na vakatataro ya. Dua na taro vinaka ya, ni da raica tiko na draki veisau e lako tiko oqo, da raica tiko ni veisau sara tiko tale tiko ga vakalevu na veimataqali ika ko era cabe mai na noda loma ni veicakau. E veisau tale tiko ga na nodra dui vakarau. Na so na gauna mai liu se ra bula mai na noda qase me gole tiko mai, da raica ni se vinaka na vakarau ni ika, e. Io, da raica tiko qo ni vaka e levu tiko ga mai na ika lalai, e. Se so beka na E grade, da raica se ni yacova sara tiko na sizes ya. E dua na vanua bibi da raica tiko kina ni draki veisau e vakavuna tale tiko ga na kena veisau tiko vakalevu na noda, na ika era cabe mai, e veisau tale tiko ga kina vakalevu na nodra dui vakarau ni ika, e. Koya keitou cakacaka sara tiko kina vakavoleka vata kei ira na loma ni veikorokoro ko keitou cakacaka tiko kina, me keitou vakatavulica tale tiko ga ni da raica tiko na bibi ni draki veisau oqo, e veisau tale tiko ga kina na veimataqali ika da raica tiko ni ra cabe mai vata kei na kena ivakarau, e. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na vakatataro tiko mai Ba ena yakavi edaidai na gauna ni Vakekeli. Sa dola tiko kina na talevoni na 3220900 kei na 7732900. Kevaka e tiko na nomuni vakatataro, rawa ni o ni taro tiko mai vua na vakailesilesi mai na WWF, Qela Waqabitu, o koya e veiqaravi ena vuku ni kena maroroi, ra taqomaki na ika, vakabibi na ika na sasalu i waitui, ka levu na gauna eda raica ni sa vaka me da kauta tiko ga mai na ka lalai. E so era kaya ni dau kamikamica na ka lalai. Qela, au kila ni na vaka kina na vakanananu ka tiko vei kemudou, ia na kamikamica oya sa yali tani tiko yani kina o ira na ka e rawa ni da maroroya me baleti ira na wekada. Bera ga ni saumi tiko na vakatataro ya, dua na wekada sa tiko qo, ni bula vinaka. Ia, drau sa bula, e? Ni bula vinaka. Ia, au tiko yani qo ena Vualiku, e? Vinaka. Ena vuku ni neimami qoliqoli, e sa lailai tiko kina na ika. Ena vuku ni na kena qolivi na ika me volitaki. Se na kena vavalagi na commercial fishing. Na kena sa qolivi vakayauyau na neimami qoliqoli. Ena vuku ni kena me laki bisinisitaki na ika. Keimami sa vakila toka kina oqo na lailai ni kena sa lutu sobu tiko na ivakarau ni ika ena neimami veibaravi. E tiko kina na dua na nodratou tuvatuva na WAFA ena vuku ni kena laurai na tikina oqo. Vinaka vakalevu sara na vakatataro tiko mai na Vualiku, Qela. Vinaka, keitou cakacaka sara tiko vakavoleka vata kei ira na loma ni vanua o Macuata, e taura mada na Vualiku, e. Dua na itukutuku dina ya, baleta ke o raica vakadikevi vakamakete, e 80 na pasede, 70 ki na 80 na pasede na ika koya e lako tiko mai qo i na loma ni veitauni, taura mada i Suva, e lako tiko mai na Vualiku, ke taura na yasayasa vaka-Ra, e lako tiko mai na yasayasa vaka-Yasawa, Yaqeta, i Ba, e, ke na raica sara. E 70 na pasede, 80 na pasede. Na itukutuku dina ya, da raica tiko ni ra vakatataro tiko ira na loma ni, ira na veikorokoro, ni vaka e lutu sobu tiko. Io, dua na gaunisala keitou cakacaka tiko kina keitou vakavoleka, ya na qoliqoli caka vata Macuata Initiative, e, se dua na komiti ko ra lewena tiko ira na taukei ni qoliqoli. Keitou cakacaka tiko vakavoleka vata kei ira na veikomiti oqo me ra raica na kena maninitaki na cakacaka. Io. Vinaka, Qela. Au kila ni na dua tale mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli, ena qai tomana tiko yani o Qela na ivakamacala ena noda gauna oqo. E sa semati tale tiko na noda duavata ena gauna ni Vakekeli, Qela, au kila ni tiko na ivakamacala, o sa vakaraitaka tiko na kena maroroi tiko na iqoliqoli, vakabibi na matakomiti ka o sa vakadewataka tiko mai vei iratou na Vualiku, me baleta na kena taqomaki na ika, na veika bula tu ena noda veiwasawasa. Taura mada ni cavuta tiko na Vualiku, ni tiko tale ga o Cakaudrove, o Bua. Keitou cakacaka tiko qo, tovolei tiko me laurai mada na kena vakatovotovotaki i Macuata, e. Ratou kau vata mai o ira na turaga ni veiduidui ni vanua qo, vaka o Mali, o Sasa, o Dreketi, e. Keitou cakacaka tiko vakavoleka vata kei iratou na kena vakavukutaki, e. So e tiko na kena management plan ni veiduidui ni veiqoliqoli qo. Baleta e levu tiko na vanua era sa tabu tu. Na vuna levu na kena raici qo, e ka ni o vakasamataka na tabu, e. Ia, e sega ni da vakatabuya me ra kua ni kana. Da vakatabuya baleta me ra lesu mai na ika ko era dau tu ena loma ni veiqoliqoli qo, era kilai tani kina. Kena karua, me ra yacova tale ga e dua na ivakarau vinaka. Ia na vanua keitou cakacaka tiko kina na, ni o raica na management plan, e, se na kena ivola lavelave, na kena bibi, ia ni keitou veivuke kina na tabana qo, era lewena sara tiko ga o ira sara ga na lewe ni veikorokoro qo, e, se o ira beka na turaga ni vanua, e, na kena gadrevi me vavunautaki vakavuku vei ira na lewe ni vanua se vei ira na dauqoli na kena tauri na veimataqali ika qo ena nodra loma ni veibaravi. Na gauna cava se e dua beka na gauna yalataki, na balavu ni gauna e vakayacori kina na vakatatabu qo, ka au kila ni sa cakacaka vakabalavu sara tiko mai na WWF kei ira na wekada mai Macuata. Dua na gauna balavu sa tekivu me na vakilai tale tiko beka ga mai na gauna qo? Sa, keitou sa cakacaka tiko mai Macuata na loma ni 10 na yabaki sa oti, e. So keitou raica ni 10 na yabaki ya, ni da gadreva na veisau, ni da vunautaka tiko, vaka sa ra vakasamataka tiko mai vakabibi sara, e, vaka sa ra ciqoma. E ciqoma na lewe ni vanua na cava na kena bibi. Baleta kevaka o na raica ni da lako ga yani da lai vakadewataka, vaka e sega ni ciqomi sara vakavinaka. E taura na gauna me veisau na vakasama, veisau na vakarau ni rai, vakayalomatuataki na kena gadrevi me vakayagataki na veiyaubula oqo. Keitou raica tale ga ni vaka ira sa qai raica na kena bibi. E raica na kena bibi, na kena maroroi, ko na veika kece qo vaka na size ni ika, na ivakarau ni ika, ni raici tale ga me ra maroroya na nodra iqoliqoli. Da raica ni sa lako sara ga mai vei ira na lewe ni vanua. Sega ni dua na ka me da vakaukauwataka yani, baleta na kerekere qo e lako ga mai vei ira. Me kerei mada me tabu, me laurai mada na ika koya dau tu sa ra yali. Io, da raica ni cakacaka sara tiko ga na vakadidike oqo, e. Vaka da raica na ika vivinaka ni ra sa lesu tale tiko mai. Vinaka vakalevu sara Qela, au kila dua na wekada sa tiko qo, ni sa bula vinaka. Ia, ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Au vakabula tale tu ga vei na noda vulagi dokai, e. Vinaka. Au raica tiko na noda qoliqoli e saga sucu sara tiko ni yadrava vinaka. Vakabibi na noda sasalu ni waitui. Kevaka da raica yani ena veivanua era dau voli kina na sasalu ni waitui, e levu na veimataqali sasalu ni waitui e lako yani e sega dodonu me volitaki ena kena size ko ra sa kau yani. E levu vei ira qo era saga tu mada ga ni vakaleseni. Era qai accept-taki ira tiko o ira na kabani ko ra volitaka tiko i valagi na sasalu ni waitui. E koya au raica tiko kina ni malumalumu vakalevu tiko na kena yadravi na noda sasalu ni waitui, me yadravi mada ga mai na vanua era dau voli kina. Ka ra dau laurai tale ga o ira era volitaka tiko ni saga vei ira oqo na leseni. Au raica tale tiko ga na noda kau, na kau ni Viti. E levu vei ira sa sega vakalevu na noda baravi ni da raica na kau vata kei na ika era veiwekani voleka. Levu na drau ni kau ni lako i wai e kauta voleka tale ga mai na ika. Ika sa dau tu vei keda na gauna i liu. Nikua ni da raica e levu na kau vulagi e lako mai vaka na mahogany. Era tei tiko vaqo ena veibaravi, na veiuciwai. E cava beka so na ituvatuva tu vei kemudou mo dou rawa ni vakabulabulataka tale na kena tei na kau, na kau ni Viti, me na kena vakabulabulataki tale na iqoliqoli? Dua na leqa levu tiko vei keda ni da sa tei tiko eso na kau ni valagi ka vakavuna tiko me ra gaga na ika me ra dro laivi mai ena noda iqoliqoli. Dua na ka me da raica tale ga vavinaka. Au kerea kevaka e rawa ni ratou veivuke kina na tabana oqo. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na cau tiko mai, Qela. Da raica tale tiko ga ni so na vakasama keitou raica tiko, keitou raica tiko na kena lai tei tale na noda veidogo, e. Baleta e bibi tiko na veidogo, ni o na vakasamataka na ika na loma ni cakau, levu vei ira ra gole mai, ra gole mai na veidogo, era mai vakasucu, sa qai ra lesu na loma ni cakau se na waitui titobu, e. Tou dau raica tiko keitou ni o na raica na neitou cakacaka, e levu sara tiko na neitou cakacaka na kena maroroi na veidogo, e. Dua na itukutuku dina ya, e. Ya na vanua keitou raica tiko kina e dua na vakarau ni cakacaka keitou cakava, keitou tekivuna mai vei ira na loma ni veikorokoro. E tiko tale ga na neitou veiwekani vata kei ira na loma ni makete. Ni o raica na makete, keitou cakacaka vakavoleka vata kei ira na duidui ni veitabana. Tabana ni qoliqoli, tabana ni ratou na maroroya na kau. Keitou cakacaka tale ga vata kei ira na private sector. Baleta ke o na raica na bibi ni veiwekani ya, e vaka era vakaraitaka toka mai ya, na size ni sau, ni o ira na sasalu ni waitui sa ra ka lalai tiko ga mai. Io, e dua na gaunisala keitou cakacaka kina vakavoleka vata kei ira ko ra volia tiko na sasalu oqo. Keitou cakacaka vakavoleka vata kei ira, baleta me rawa ni ra tiko ga ena loma ni lawa ni vakarau ni sasalu dodonu me ra volia. Io, na raica tale ga kevaka e kaukauwa tiko na neitou veiwekani kea, e dua na gaunisala keitou cakacaka tiko kina, me ra rawa ni ra tiko na loma ni lawa, me rawa ni kua ni levu na sasalu e kau mai, ko ra se bera ni yacova na kena ivakarau, e. Vinaka vakalevu sara Qela, ni bula vinaka, gauna ni Vakekeli. Ni sa bula. Ni bula vinaka. Vakabula tiko vua na nodatou vulagi. Vinaka. Ni bula vinaka. Ni bula. Dua ga na taro. Qo na qici gole sara tu yani na loma ni colo, e. Dua na ivunau eratou dau vunautaka tu na tabana ni veikau. Baleta na kena vakarusai tiko na veikau. Sega, au taroga wale tiko ga yani baleta na taro e gole tiko mai. I Ba ni sa tatara tale tiko ga na veisau ni draki. Na kena sa sega ni rawa ni kune tiko na ika lelevu. Dua na ivunau eratou dau vunautaka tiko na tabana ni veikau kei na qoliqoli. Na kena kakua ni vakarusai Na veikau lelevu ka ra se veikau makawa ka ra bula tu ena noda vanua. Ka na vosa vavalagi ratou vakayagataka toka o ratou ni na bulabula ni ka e laurai mai waitui. E vakatau tiko ena vuku ni veika e gole tiko yani na veitokai tua ni noda veiyanuyanu lelevu lalai. Vakayagataka tiko o ratou dua na kena vosa vakaperitania, from the ridge to the reef. Sega beka ni tiko vei iratou qori e dua na ituvatuva na kedra rawa ni ra me vagolei se ra vakailavotaki na dau teitei ka ra tu ena veivanua oqo me ra maroroya na veikau makawa oqo. Rawa ni kauta tiko ga mai na bulabula ni veika e lai rawati na loma ni wasawasa. A ga na taro. Kena levu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na vakatataro tiko mai ena noda gauna oqo ni Vakekeli, Qela. Dina sara na rai ya, na keitou dau vunautaka tale tiko ga keitou me dau vakavukutaki na veika e yaco mai na loma ni vanua. Baleta e veiwekani voleka sara na ka e yaco mai loma ni vanua vata kei na ka e yaco tiko na loma ni bati ni veiwaitui, e. Se sa cavuta toka mai na turaga ya na Ridge to Reef concept. E dua na concept dina, baleta ni kevaka e sivia na takau mai na loma ni veicolo se na loma ni veivanua, da raica tiko ni gauna e masusu kina na qele se taubi na uca, na duka kece ni dave ya e lako na loma ni veiuciwai. Io, ni o raica na uciwai e drodro sobu. Ni o vadrodro sobu mai na duka ya, e vakavuna na kena duka na loma ni bati ni wai. Ko era vurevure ni kana vei ira na toka na loma ni yasa ni bati ni wai. Io, e ya tale ga e gole sobu sara ina bati ni waitui. Io, ni o sa vakacacana mai ya, sa vakacacana tale ga o ira ra toka ina loma ni bati ni waitui ya, e. E bibi tiko kina na vakasama ya ni noda maroroya na takau, e. Io, ya e dua na tabana na rawa ni vosa kina o ratou na tabana ni kau, ni tiko tale tiko ga e dua na porokaramu ko e raica ya, e, me kua ni sivia na takau, ia rawa ni lako me ra tiko na isau ni nodra maroroya na nodra veikau lelevu, me kua ni vakacacani, io, rawa ni ra saumi me ra maroroya, me rawa ni maroroi tale ga kina na noda bati ni wai, vaka tale ga o ira na veiuciwai ko ra voleka i kea, e. E tiko tiko na porokaramu ya rawa ni ra qai veitaratara vata kei ratou na tabana ni kau me rawa ni ra vakamacalataka mai se caka vakacava na porokaramu ya, e. Vinaka vakalevu sara, vakavinavinaka tiko, sa dola tiko na talevoni na 3220900 kei na 7732900, ena dua tale mada noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Sa veikidavaki tale tiko yani ena noda gauna ni Vakekeli, vakavinavinakataki vakalevu na nomuni duavata tiko mai na wekada. Dola tiko kina na talevoni na 3220900 kei na 7732900, mai vua na noda vulagi o Qela Waqabitu mai na WWF, se na World Wide Fund for Nature, me baleta tiko ga na veivakatataro eso ka rawa ni o ni na vakaitavi tiko mai kina. Dua na wekada sa tiko qo, ni sa bula vinaka. E, ni bula. Ni bula. Na bula ni kutole qo, e? Vinaka. E dua na ka e a rui ca kina na walewale ni commercial fishing. Baleta ni ra vaqara ilavo, e, na size kece ga ni ika era qoliva. Ko na size e dodonu me volitaki. Kei ira na size ko sega ni dodonu me volitaki, era sa qoliva kece ga me baleta me ra caka ilavo kina, e. Au nanuma kina vei iratou na volivolavola na noda vulagi me ratou sa vunautaka vakalevu ena kena vaka me sa vakatabui vaka, me sa levu na vanua me tabu. Baleta me rawa ni ra susu vinaka kina na ika. Me rawa ni levu na ika na kena vavarau vinaka ko e dodonu me sa bibi me ra vakawataki rawa ra qai qolivi. Baleta me rawa ni na levu tiko kina na kawa ni ika ena veisiga ni mataka. E dua na ka sa ra cakava tiko na dauqoli qo ni so na vanua e sa ra tabu tiko. Ira sa ra qai ra kila vinaka na vanua e sega ni tabu, sa ra qai lai, Sa ra qai lai qoliva me ra lai namuraka na vanua ko e sega tiko ni tabu. Ni sa ra kila ni tabu tiko mai na yasana ya. Lala, e sega ni tabu na yasana ya, ra qai lai osota tiko me ra, ko nanuma kevaka ena so na vanua e tabu, so na vanua ena tara. Ia ena sega tu ga ni na mana na, ena lailai sobu tu ga na wiliwili ni ika. Baleta ni ra qoliva kece ga na, kauta kece ga na ika me ra lai volitaka. E vakabauta me toso tu mada ga na vunau me sa levu na noda qoliqoli me tabu. Me ra ni vinaka tu kina na supply ni ika na veisiga ni mataka. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na cau tiko mai na Vualiku. Na vakatataro beka e tiko ya, Qela, ena vuku ni e dau raica tiko ga na yasana o Macuata, vakayacori tiko kina na vakatovotovo qo, vei na veivanua tale eso, ke rawa ni sa lako tale tiko ga yani na vakadewataki ni tukutuku. Me ra sa vakatabuya mada ga na nodra iqoliqoli me baleta kina na veisiga ni mataka, na kena maroroi tale ga ni veigadrevi eso na ivakarau ni ika lelevu. Na vinaka, Nai. E tiko tale ga na dua na tabana na FLMMA, e, ko e raica tiko na Fiji Local Marine Managed Area. Ko e raica sara tiko ga vakatabakidua na veivanua kece qo ina yasana o Vina, na noda veiyasana kece i Viti, e. Da raica tale ga ni na vakatutu qo e gole sara tiko ga mai vei ira na loma ni veikorokoro. Ko ra sa raica ni sa lailai tiko, se so na ika sa yali, e. O ira sara ga era vakatura mai na ivakatutu qo. Qai gole cake vei iratou na tabana ni qoliqoli, sa qai lako na kena cakacaka kece. Ko e vakatabuya na noda iqoliqoli, da na raica ni na vakasama ya, ni sa lailai tiko ga mai na vakarau ni ika ko era gole mai. Ia na raica tale ga ya na vanua keitou cakacaka sara tiko kina vakabibi. Keitou gole sobu vei ira ko era qoli tiko, keitou cakacaka vata kei ira ko era tiko na loma ni makete, keitou cakacaka tale ga vata kei ira ko era volia tiko na ika. Keitou raica na tabana kece ya, baleta kevaka da na raica ga e dua na tabana, ena tiko ga mai na rua tale na tabana. Io, ke o cakacaka vakavoleka vata kei ira ra kauta mai, vata kei ira ra maroroya, se era veivolitaka, vata kei ira ra lai volia sara na iotioti ni yasana, iko na raica ni na vaka e mana mai na itukutuku, e, se tamata ra sa na tekivu ciqoma me veisau na vakarau ni vakasama ni noda vakayagataka na ika. Vinaka vakalevu sara, dua na wekada sa tiko qo, ni sa bula vinaka. Ka ga tiko na wekada mai na Vualiku ni levu tiko na ika lalai e lako tiko mai na commercial fishing, vakabibi ira na commercial fishing ko ra vakalesuti. Io, kevaka da sa raica ga dua na ka vaya, me da qiria sara na Fisheries Department. Kevaka sa sega ga ni cakava na Fisheries Department, qiria sara na FICAC. Baleta qo eda rawa ni vakaraica tiko kina kevaka sa cakava tiko na commercial fishing, ke bale na veivaqumi e caka tiko. Ia, e dodonu me ratou dau yadrava vinaka na ka ya. Kevaka e dua sa raica, qiria na Fisheries, ke sa sega ni via rogoca na Fisheries, qiria sara na FICAC. Vinaka. Vinaka vakalevu, dua na vakanananu ya ena vuku ga ni kena gadrevi me da maroroya, eda taqomaka tiko na veika bula vakabibi na ika ni daru veitalanoa tiko ena noda gauna oqo. Da raica ni kevaka na raica tale ga na conditions of the license, e tiko vakalawa, kevaka e tiko vei iko na laiseni ni qoliqoli, ena loma ni dua na gauna ni soli laiseni, e tiko tale ga na ivola itukutuku ni nomu, ni levu ni ika o taura, e dodonu me lako mai na loma ni valenivolavola ni tabacakacaka ni qoliqoli, e. Io, ni o vinakata tale ga me na lai vakavoui na nomu laiseni na loma ni dua tale na yabaki, o iko dodonu mo na solia mai na nomu ivola taucoko ni ika o taura na loma ni gauna ni laiseni soli kina ya. Kevaka e sega, so na gauna dau rawa ni na rawa ni vakavuna me na sega ni soli tale na nomu laiseni. Io, ya na vanua tale ga keitou raica, keitou na cakacaka kina me laurai sara mada ni na nodra ivola tukutuku kei na vanua era kauta tiko mai kina na ika, me laurai vakamatailalai ya. Ya keitou raica e dua na gaunisala e rawa ni na vukei kina na kena tauri e lako tiko mai vei na sivia ni qoli, kei na mataqali walewale ni qoliqoli cava ra cakava tiko. Na rawa ni laurai kina o ira ko era biuta tiko eso na mataqali iqoliqoli, vakarau ni qoliqoli sega ni dodonu, e. Io, ya na vanua tiko keitou rawa ni taketetaki tiko kina na yasana ya. Vinaka vakalevu sara Qela, sa mai toboki kedaru na gauna ena gauna ni Vakekeli ena yakavi edaidai, de tiko na naba ni talevoni vei ira na wekada era na sasaga tiko mai ena noda gauna oqo, me ra qiriti kemudou yani ena vuku ni nomudou veiqaravi. Kevaka ra gadreva tale ga me ra na vakatabuya na nodra iqoliqoli, na gaunisala e rawa ni ra tara vakasala yani kina vei kemudou. Keitou tiko na neitou valenivolavola i Suva, na 4 Maafu Street. Tiko ga qo i yasa ni Denison Road. Kevaka o tiko mai na Vualiku, e tiko tale ga dua na neitou valenivolavola i Labasa, 3315533 na neitou naba. Rawa ni o ni qiri mai kina se ni raica na neitou valenivolavola mai Labasa. Kevaka e tabana ni o raica tiko na vakasama ni qoli se na ika se salusalu, na tiko tale ga na nodratou valenivolavola ni tabana ni qoliqoli. Tiko vei iratou na kena vakadewa vakamatalalai sara. Me baleta tiko na ulutaga qo, e. Vinaka vakalevu, vakavinavinaka sara tiko vakalevu ena nomuni duavata mai na wekada ena gauna ni Vakekeli ena yakavi edaidai. Sa vakanuinui tiko ena noda gauna oqo ni na ciqomi tiko na itukutuku mai na wawafa, noda vulagi tiko o Qela Waqabitu, ka rawa ni gaunisala ni noda maroroya na noda iqoliqoli, da maroroya tale ga na veika bula, vakabibi na ika, ena noda gadreva na veika oqo me baleti ira na noda kawa ena veisiga ni mataka. Sa na mai cava na gauna ni Vakekeli me yacova na macawa ka tu mai, ni kalougata saka tiko, ni sa moce mada.